Kaubru YouTube channel wo nai ye tongnai nrao joto mma-mpha takhu mkhu haya bidesi yo tongnai rao no skangther wo khaphang ni khakchangmo yaphai ou. Akhe tini yo Bru displaced camp wo tongnai Hajasora, Asapara, Naisingpara ba panda wo Tripura government miya nokha sal 7ma November tal bosi 2024ma wo Kanchanpur sub division North Tripura ni SDM ni through dei khe ye bini yak wo dei khe letter soi ye baihkhouh ri ha. Are ong mi ta khe taoh wo Hajasora wo, Naisingpara wo, Asapara wo tongnai rao si ya ma ba panda wo letter je rikhouhmo, abo ma letter no ang pore khouh ye nrao joto mma-mpha takhu mkhu rao no sa ye khnari choung ou. Abo letter wo le tma tma soi yagphi, tma brekhe soi yagphi, tma hing ya mklái, ong khe chini sahka wo kaham de ongphi, hamya de ongphi, abo no joto chung Bru baithang joto suha yaksi yagra tongnai rao pho chung joto silai peh naima ba panda wo nrao joto no pore ye khnari nai. Bo letter le ada le sinai pho no tong ha, ada le nuhsao ya kho pho no gbangma tong ba panda wo ang taoh wo abo letter no nrao joto no pore khouh ye khnari nai. Bo khe English bai soimo se, ang bo English bai soimo no skang pore khouh nai, yakgu wo khe ang uchih Kaubru pho no pore phi nai. This is to inform to all general and public of Bru IDP residing in different relief camps under Kanchanpur subdivision that the proposed settlement location, example, Hajarchera, Nandirampara, Nabojoi and Manusolenta, Purnojoi is cancelled and not approved by the government. Further, it is to inform all Bru IDP of the different camp, Asapara, Naisingpara, Hajarchera and Nabojoi, are to submit their consent form for the approved settlement location where vacant plot are available. Example, West Kalajari, Ultachera, Bongopha, Silachera and Kalalogang within 30 November 2022 without fail. Otherwise, issuing of ration will be discontinued from the month of December 2022 onward. Bodei khe soi yag ou taoh wo Kaubru bai. Joto relief camp bsing yo tongnai takhu mkhu hanao phaiyong rao no ma si snam ri phi ou. Nrao siphlai tongmo dei zaga khe Hajarsora, Nondiram, Nabojoi akhe Manusolenta, Purnojoi no le sorkari, government rao bai zaga thai khulao approve yag ya. Are ong mi nrao ni consent form lekha bo sorkari government zaga thai rimo ma wo November 2022 tal man ni bsing yo lekha joma ma ri phaipai nai SDM office Kanchanpur wo. Zaga thai bukcha tongmo, vacant tongmo rao khe West Kalajari, Ultasora, Bongopha, Silachera and Kalalogang wo. Are ya khe December 2022 tal man nching yo ration mairong maikha mthaoh wa nai ong nai hing ye bodei khe ye miya SDM Kanchanpur sub division wo ni dei khe ye lekha baihkhouh ri ye tong yag ou. Taoh wo bo blung hao ye tong yagmo nrao nai ye tongmo sing khe ba le, Khasnampara West Bandarima sei, boro wo uchih ha, second phase resettlement sonaima tong khou 433 family jat tma thanng ya kho ong ye tong ou. Brao thanngnaima ba panda wo taoh wo Tripura government bai khe ye, jungle clearance khe naima ba panda wo order yagphi ye taoh wo saohthaihlai ye jungle clearance khelai tong ou. Gbangba luh ya 433 family no pho no boro wo shift khe nai hing ye khupor bodei khe ye maisao ou. Chini YBA rao jati ni ba panda wo, berai kaham, thongla kaham ongnai rao, brao tma jama samung tang nrao joto taoh wo nai ye tong di, ang taoh wo phnuh nai. Bo Sombar phaikchang jora wo, tini bo Basan Chandra para and Holodor para wo keha para sithaima, akhe signboard chung kailai ha, bo para khoni YBA unit committee bai, akhe bo chung bo bsing yo chini Ananda Bazar region YBA ni bsing yo bo para khokchai tongjao. Hing khe boro tini tongsi phainai chini Ananda Bazar region president, akhe vice president, akhe para khoni joto houhgra rao bai khe ye tini boro chung signboard kailai ma ha, khakchang ha.